Estamos en vivo desde Metro Valderas en la calle Doctor Lucio. Espérate, güey. Estamos grabando los ronquidos de Juan Zúñiga para el historial de Juan Zúñiga. Testigos. El camarógrafo Carlos Espejel. Carlitos, ¿dónde está? La cámara 2, güey. Está Bruno Sánchez Portillo. Oye, no lo sé. Ronquidos Juanito Patrón. Guapa. Cabrón, güey. Está cabrón, güey. Está cabrón. Está roncando, güey, como el popótamo. Escuchen, güey. Escuchen. Please attention. Espérate. Aparte. Estamos haciendo guardia. Ya vamos. Sí. Espérate, pasa la música. Déjame, güey. A ver, pero se ve tanto. ¿No? Puta madre. ¿Ya? ¿Ya? Tengo miedo.